Mari dage sibenaken perpulungen jabu-jabunta, sipuji lebe Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 249, siendeken kari ayat 1 ras si pelimaken. Mari ras kita ertoto guna Kata Dibata, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, erdandanken lias ras perkuah ateNdu, iatankenNdu denga kami muat bagin i bas perpulungen jabu-jabu kami. Anemna gia lit ilakoken secara virtual, tapi tek kami arah perpulungen jabu-jabu, arah kataNdu si orati kami, Tuhan tetap pelimbarui gegeh kiniteken kami. Urapi Kam ka dage Bapa kemahenNdu guna ngasup ersumekah nuriken kataNdu, sebab ertoto kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa nande, turang senina kekelengen ni Tuhan, i japa pe kam ringan i bas paksa enda, Kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta, ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen bindu 2, Kitab Kuan-kuanen bindu 2 ayat 1 seh 8, enda iogeken kami man banta kerina, batang belinna guna kepentaren, bagenda katana. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertinna. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mbereken kepentaren. I bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Man kalak benar ras bujur, iberekenNa penampat ras ampang-ampang. Tuhan si ngkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangiNa kalak si tutus man baNa. Seh i jenda. Tema si sehken man banta e me Tuhan mereken kepentaren man manusia. Tuhan mereken kepentaren man manusia. Bapa nande senina turang i bas Tuhan Jesus, adi ngerana kita kerna kepentaren, banci jadi terjebak kita ku bas kepentaren doni. Terjebak kita ku kebeluhen-kebeluhen, kengasupen-kengasupen si lit i doni enda. Tapi kepeken raduken oratenta kitab Kuan-kuanen 2:1 seh 8 ndai, jenda ercakap kita, ngerana kita kerna kepentaren, kepentaren si kuga nge si imaksudken i jenda, tentuna enda la terjeng kepentaren, la terjeng kebeluhen-kebeluhen si lit i doni enda. Ras tangkas ndai man banta, maka si nuratken kitab Kuan-kuanen enda, tuhu-tuhu itempatkenna, iposisikenna bana selaku sekalak orang tua, selaku sekalak bapa si ngajari anak-anakna, si ngajari kalak si ngoge suratna enda. Menaken ndai ayat 1 ndai nina, "Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu." Enda penekanen, penekanen nandangi kai si arus ilakoken sekalak anak, ilakoken kalak si nguda denga i bas ia ndalani kegeluhenna. Iterusina ndai bas ayat 2, "Megermetlah nandangi kepentaren jenari cubakenlah ngantusisa pe." Kepeken guna ndatken kepentaren ndai arus erlajar, bage pe i bas erlajar ndai harus tuhu-tuhu megermet, megermet guna ngangkai kai si ipelajari e. Tambahna i bas ayat 3 nina, "O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertinna." Berarti pemeteh e banci ipindo, jenari banci ka isiksiki pengertinna. La terjeng je ngenca, daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Dah kam, kerina enda ndai, termasuk erlajar ndai, mpergermetken kepentaren ndai, mindo pemeteh ndai, meseksek ndatken pengertin ndai, e me bagin-bagin yang tidak bisa dilepas pisahken adi ateta ndatken kepentaren. Berarti kepentaren e kepeken la mesukah guna ndatkenca. La mesukah guna ndatken kepentaren e, harus erlajar, harus megermet, harus meseksek, ya, harus meseksek ras e nina desken darami emas, desken darami erta-erta si terbuni. Emas inganna labo i bas ingan si mesukah kal ngidahsa. Guna ndatken emas murni, e ibutuhken pengorbanen, ibutuhken perjuangen, ibutuhken proses si cukup gedang. Ngatakenca kai? Bage kepeken susahna, bage kepeken situhuna sulitna guna ndatken kepentaren e, guna ndatken kepentaren e. E maka bas ayat 5 nina ndai, alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Jadi, enda sendalanen nge ras kuan-kuan 1 ayat 6, bena-bena ndatken kepentaren, e me erkemalangen man Dibata, ya. Kepeken kepentaren ndai itu bisa didapatkan oleh seseorang itu adi kerembakenna ras Tuhan ijagana, ya. Sebab nina ndai Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Si enda ngatakenca kepeken, maka seseorang, sekalak jelma ikataken pentar adi enggo kuat kedekatenna ras Dibata. Jadi bena-bena kepentaren kemalangen man Dibata dingen enda ngatakenca bahwa kepeken kepentaren si maksudken e labo kepentaren si bas doni nari, arah kebeluhen, arah kemampuan pendengarenna, penciumenna, arah kemampuanna ngerana, tehtanna, nahena, labo e. Kepeken jauh lebih tinggi, ndauh lebih meganjang pengertinna kepentaren si rehna i bas Dibata nari, asangken kepentaren-kepentaren si lit i bas doni enda. Ras i jenda pe ndai ikataken sinuratken kitab Kuan-kuanen enda, lit ka kepeken hubungen sebab akibat i bas kalak pentar ndai. Bas ayat 7 nina, man kalak benar ras bujur iberekenna penampat ras ampang-ampang, ya. Adi ateta ndatken ampang-ampang, kita harus nggeluh benar ras bujur, e pe bagin kepentaren kang. Tuhan si ngkawali kalak si bujur perbahanenna, janah iampang-ampangina kalak si tutus man bana. Kepeken ada syarat adi ateta ndatken ampang-ampang ndai. Lit syaratna adi ateta ndatken pengkawali i bas Dibata nari. Adi ateta ndatken ampang-ampang bas Dibata nari, kai e, kita harus tutus ras erkemalangen man bana. Bapa nande turang senina kekelengen ni Tuhan. Temanta ndai Tuhan mereken kepentaren man manusia. Penungkunen man banta. Apakah kegeluhenta enggo banci kita ngatakenca kita pentar? Mungkin erbage-bage jawabenta. Deba ka katakendu enggo pentar pendeta, pentar kai, bage. Kepentaren ka nge, tapi mungkin kepentarenta masih bagian-bagian i bas kepentaren si ibereken Dibata ndai. Bage. Lit kalak pentar encari mungkin dari segi ekonomi, berdagang dia ini macam luar biasa mantapna banna. Lit kalak pentar makeken talenta si ibereken Dibata man bana, ngerana ia sikap, dia jadi protokol kencang memang selket kebenaran ni. Lit kalak pentar ka ia menyumbangkan suarana, mejile suara rende, kepentaren nge. Lit kalak deba pentar ka mengorganisir sada organisasi, kepentaren nge. Tapi apakah kerina kepentaren-kepentaren si enggo ialoken kita, si lit bas kita e rehna i bas Dibata nari, e kembali ku bas sada penungkunen, kalau memang kepentarenta ndai rehna i bas Dibata nari, ibereken Dibata man banta, arusna kepentarenta itujuken ka guna kemulian Dibata. Jadi bas bahasa Indonesia, kepentaren enda ikataken hikmat. Adi bas bahasa Heber nina hokma, adi kalak si berhikmat nina hakam. Secara harafiah memang banci iertiken bahwa kalak si yang berhikmat itu, yang hokma itu punya kemampuan intelektual. Tapi kepeken secara pengertian menyeluruh, raduken kata Dibata i bas kitab Kuan-kuanen 2 enda ndai kepeken bahwa hikmat e, kepentaren e, e me sebuah suatu keterampilan, sada keterampilan kelebihen bas kalak jelma si ibutuhken guna kegeluhenna, ya. Berarti ia bersifat holistik. Sebab kehidupan manusia lit pase-pasena, tapi kerina pase-pase kegeluhen e banci ibentasina raduken kepentaren si iberiken Dibata man bana. Jadi kerna kepentaren mungkin sada tokoh bas Alkitab si la banci lupa kita e me kerna Raja Salomo. Ketika Dibata ncidahken sada penganhen man bana i bas nipina, tupung ia tunduh nungkun Dibata man bana, "O Salomo, kai atendu Kuberiken man bandu?" Paksa si e Salomo menaken pendahinna, menaken ia jadi raja Israel. Kai si ipindo Raja Salomo? Nina man Dibata, "Bereken man bangku kepentaren, kengasupen guna membedakan apai si payo, apai si lang, guna ngasup aku ngerunggui rakyat si rulu si enggo endeskenndu man bangku, Tuhan," nina. Kam? Banci saja ndai, sebab selaku raja nina Raja Salomo, "Bereken man bangku kuasa, bereken man bangku kengasupen, bereken man bangku kengasupen guna nambahi daerah-daerah kekuasaanku," nina. Tapi lang, Salomo memilih sesuatu yang paling penting bas hidupna. I bas ia menaken jabatenna, kai e yang paling penting e? E me pindona hikmat, pindona kepentaren i bas Dibata nari guna ngasup makeken jabaten si lit i bas ia. Kita kuga nge? Lit nge kita ndatken awih-awih Raja Salomo i bas geluhta? Nggit kita mindo kepentaren, mindo hikmat i bas Dibata nari ketika kita paksana bergumul i bas erbage-bage situasi ras keadaan i bas paksa enda. Mbera-mbera la lit kita enggo mapak ndarami hikmat-hikmat, ndarami kepentaren-kepentaren doni i bas geluhta. Raduken situasinta genduari, melala kalak make kepentaren-kepentarenna ngalaken pandemi COVID-19. Lit nina deba lo kebiaren e. Deba lalap denga kai la tek labo lit e nina, ya, kepentaren doni, asal pan denga rusur sop B1, B2 aman nge nina. Maka ku ja pe la ermasker. Tapi enggo kari kena, enda kami persinget man banta. Jangan make kepentaren doni. Pindo kepentaren i bas Dibata nari. Sebab enggo jelas kataken kuan-kuanen ndai, makana Tuhan enggo mereken kepentaren man banta. Jadi, kepentaren si enggo bereken Dibata man banta e, tujunna labo meneken kita, tapi gelah arah kepentaren si enggo ibereken Dibata ndai man banta, ngasup kita makekenca alu mehuli guna kemulian Tuhan, ya. Memang labo instan nina ndai kitab kuan-kuanen ndai. Harus erlajar, harus meseksek, harus idarami, harus isiksik maka itindes. Ngatakenca butuh proses guna sampai kita ku bas kepentaren, seh kita ku bas kepentaren si nisura-suraken Tuhan man banta. E maka pentarlah kita, pakeken kepentaren Dibata si enggo berekenNa man banta enda, gelah ngasup kita, e ka jadi ampang-ampangta. Sebab nina pe ndai kitab kuan-kuanen ndai, "Adi patuh kam, dalankenndu perentahKu e, Aku bereken ampang-ampang man bandu, Aku engkawali kam." E maka kalak si rembak ras Dibata tentu pentar ia. Adi enggo pentar ka ia, tentuna ngudatca ampang-ampang bas Dibata nari ngalaken erbage-bage keadaan kegeluhen i bas paksa genduari enda. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami, tambahi kengasupen kami i bas nggeluh i bas kata Tuhan, pentar kami kerina, sebab kepentaren e enggo iberekenNdu man kami. I bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Meriah ukurta enggo sialoken kata Dibata, si mabai kita guna nggeluh i bas kepentaren si rehna i bas Dibata nari, e maka genduari, tabi kami genduari, seh kita ku bas diskusi. Diskusinta lit dua. Si pemena, turikenlah kai perlu silakoken gelah dat kepentaren rikutken bahan PJJ-nta enda, nina. Turikenlah kai nge si perlu silakoken guna banci ndatken kepentaren raduken bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Ya, gua ninta, tapi tek kami enggo me sidatken ndai jawabna kerina, makana kai perlu silakoken raduken Pembimbingen i bas si nuratken kitab Kuan-kuanen enda ndai, lit ndai piga-piga hal kap kami si la banci lang silakoken gelah sidatken kepentaren e. Si pemena nina ndai, erlajar, enda i bas ayat 1 ndai. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku. Jenari enca kita erlajar ndai, ras erlajar enda iulih-ulihi, iulih-ulihi terus, seh maka la kita lupa nandangi pelajaren si enggo ialoken kita ndai, e si pemena. Nggit erlajar si peduaken, i bas erlajar ndai pe megermet. Ertina tuhu-tuhu memperdiateken, memperdiateken kai si pelajari kita ndai. Ya, terlebih pelajaren kerna kepentaren kengasupen guna dalani kegeluhen enda, ya. Nggit erlajar, nggit megermet, bage pe nggit mindo man Dibata, ya. Di palasna kal memang la banci lang raduken kitab Kuan-kuanen 1 ayat kerna bena-bena kepentaren, e me erkemalangen man Dibata, e me lebe dasarna kal lebe, ya. Adi enggo lit dasarna kerembakenta ras Tuhan ndai, tentuna e babai kita nggit erlajar, megermet kita, jenari mesiksik kita, meseksek kita guna ndarami kepentaren ndai, ya. Nem gia mungkin sulit bagi ndarami erta-erta si terbuni, bagi ndarami emas, e kepeken harus idalani adi ateta ndatken kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Kap kami piga-piga hal mungkin banci ka sitambahi kari i bas dirinta sekalak-sekalak, raduken kai si lit pengalamenta. Adina kami ngatakenca rusur bahwa kitab Kuan-kuanen e me pengalaman kegeluhen si dalani, si nuratken kitab Kuan-kuanen enda. Ia praktis kal, ia megermet kal ia kerina. Termasuk enda pe, i bas ndatken kepentaren ndai, tangkas kal kataken harus erlajar, mesiksek kita, harus iulih-ulihi, megermet kita, bagi ndarami erta si meherga, ras kepeken memang bahwa kepentaren itu jauh lebih mahal asangken erta-erta doni enda. Sebab kai? Kepentaren e rehna i bas kerembakenta ras Dibata. Rembak ras Dibata kepeken harta yang paling mahal dalam hidup manusia. E kap kami si nomor sada. E maka nomor si peduaken, kai nge beda kepentaren doni ras kepentaren si rehna i bas Dibata nari? Kai nge beda kepentaren doni ras kepentaren si rehna i bas Dibata nari? Kai nge siakap bedana? Melala kal jelma pentar i bas doni enda. Lit Thomas Alva Edison, Albert Einstein, James Watt, melala kal, nggih. Jadi ka jendai si beluh erban bom atom, seh maka hancur Hiroshima ras Nagasaki. Tapi si perdiateken nge, maka kepeken adi sinen ka literatur autobiografi kerina orang-orang pentar e kepeken, melala kal kepeken perjuangenna guna ndatken pemeteh ndai, bage. Bagi si penemu lampu, bage. Kepeken e ribuan kali gagal, ribuan kali gagal, maka dungna berhasil. Ntah pe ise kalak Cina temanta ndai, Jack Ma, pengusaha sukses, kepeken dia pun berasal dari orang yang ribuan kali gagal melamar, membuat sesuatu gagal lalap, tapi dungna banci sukses. Ate kami ngkaitken si enda situhuna, memang kepentaren doni banci nge idatken kerina jelma, arah erlajar, arah eksperimen-eksperimen, arah penelitian, arah pengorbanan-pengorbanan, tapi itu akan berbeda ketika kalak si enggo ndatken kepentaren ndai igejapkenna bahwa e ulih latihna, ras sada igejapkenna e rehna i bas Dibata nari. Kalau memang kepentaran itu berasal daripada Tuhan, tentuna perbedaan si mencolok kal kalak si ndatken kepentaren bas Dibata ndai nari, kepentaren e ipakekenna guna kemulian Tuhan, labo kemulian kelompok, labo guna sada terpuk, labo guna sada runggun, sada negara, sada kabupaten, tapi ipakeken guna kesejahteraan kalak si nterem enda, masyarakat banyak, masyarakat dunia erguna ulih kepentarna ndai man kerina kalak si deban. Asal e saja sinen, enggo jelas perbedanna. Pentar pe kam, adi man bandu nge ngenca, labo kam pentar e. Gelarna egois bage, tidak mau berbagi. Maka di kepentaren doni ras kepentaren si kerina i bas Dibata nari, salah sada lebe si membedakan tujunnya untuk apa itu. Adi kepentaren doni, banci tujunna man diri pribadi, man kelompok, tapi man organisasi, tapi man sada bangsa, tapi di kepentaren doni tentuna tujunna guna kemulian Dibata, guna mesejahterakan kerina masyarakat, guna nelamatken kerina manusia. Bage me sura-sura Dibata arah kepentaren si iberekenNa man banta. E kap kami si banci isehken kami raduken bahan diskusinta enda, kita ka kari ngongkar nambah-nambah sisa ngurisa i bas pusuhta sekalak-sekalak. Bujur, e maka genduari seh paksana si pepulung persembahen pengataken bujurta man Dibata, guna pepulung persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 420. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahen, bage pe syafaatta ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas kata si enggo sehkenndu man kami. IajukNdu kami, Bapa, guna nggeluhken kegeluhen bagi si ngena ate Tuhan. I bas kepentaren si enggo iberekenNdu man kami kerina. Tuhu melala kal kepentaren si enggo iberekenNdu, Bapa. Semaka raduken situasi kami i bas paksa enda pe. Melala kepentaren e banci pakeken kami, subuk i bas kegeluhen anak-anak kami bas persekolahen, bage pe i bas pendahin pencarin kami kerinana. Raduken si pe Tuhan mindo kami perkuah ateNdu, gelah ipasu-pasuNdu persembahen anak-anakNdu, bage pe tambahi Kam ka rejeki ras pasu-pasu i bas usaha pendahin pencarinna si sentudu ras peraten Tuhan. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi kerina anak kami si nguda Permata, gelah ngasup ia njagai kinitekenna i bas melala kal tawaren-tawaren i bas kepentaren doni enda si banci ngerintak ia guna celus ku bas dosa. Bage pe kerina orang tua gelahna banci tetap memotivasi anak-anak tengah-tengah jabuna pe Tuhan, guna banci mengawasi anak-anak enda, ngarahken anak-anak enda. gelah la bene i bas kepentaren-kepentaren doni si melala kal menyesatken kami. Tapi Idi Tuhan si ngajari anak-anak ras orang tua Bapa, tek kami kepentaren si reh i bas Tuhan nari e, e jadi ampang-ampang kami la kami celus ku bas dosa. Ertoto pe kami nandangi bangsa ras negara kami, terkhusus i bas paksa enda, raduken pemerintah kami si paksana ngelaksanaken vaksinasi kerna gelah kerina masyarakat ndatken vaksin i bas COVID-19 enda Tuhan, gelah banci reh kebalna ia, reh tahanna daging kulana, reh naikna imunna. Tuhan si masu-masu program pemerintah kami, bage pe ertoto kami nandangi program i bas gereja kami GBKP, i ja i bas bulan April enda kari Bapa ilakoken me sidang Majelis Sinode secara virtual. Tuhan masu-masu kerina panitia, kerina klasis pe guna banci nikapken ingan ersidang, nikapken kerina si ibutuhken i bas persidangen kami enda. Kam masu-masusa gereja kami, moderamen kami, bage pe kerina klasis, kerina runggun terkhusus, runggun GBKP kota enda tetap ipasu-pasu Tuhan guna jadi saluren pasu-pasu man kerina umatna, man kerina kalak i belang-belang Indonesia i ja pe tading. Terlebih pasu-pasundu Bapa kerina ngawan ni perpulungenndu, gelah i tengah-tengah situasi si langa memungkinken kami pulung nterem-nterem pe Bapa, tetap kami nggeluh i bas kiniteken, ipakeken kami teknologi si lit, bage pe iaturken kami, patuh kami nandangi protokoler kesehatan Tuhan. Ajarindu kerina perpulungen ni Tuhan, bage pe serayanndu pertua diaken raduken emeritus kerinana, ras nora naras tetap ibimbing Tuhan, ipasu-pasu Tuhan geluhna, raduken kerina anak-anak si enggo ipelimiken Tuhan ku tengah-tengah jabuna. Pendeta runggun kami pe, Pendeta Beru Sembiring tetap ipasu-pasu Tuhan raduken naras bage pe anak-anak si enggo ipelimiken Tuhan ku tengah-tengah jabuna. Tuhan erbanca kengasupen pendeta kami enda ertambah-tambah i bas ngkepkep kerina perpulungen ni Tuhan. Pasu-pasu pe Bapa tim IT si la erngadi-ngadi, guna nikapken bahan-bahan dahin-dahin i tengah-tengah runggun kami enda. Alemindu kami Bapa i bas kerina salah dosa kami, pengerana perukuren perbahanen kami. Kelatan kami gelari anak-anakndu ras atan kami ndatken pasu-pasu si enggo sikapkenndu i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Sebab reh kami ertoto ras erpengendes man bandu nehken syafaat ras persembahen kami enda. I bas Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage pe i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Perpulungenta enggo dung bas paksa enda, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerina. Bujur.